cannot be blessed if we come to church and bring violence, bring noise. We cannot even hear the word of the Lord. Aba muraba unke golikiane. Lakini nonye buone lirinko gende kanisa. Ngwe keinde esengencho nima ete nyasaye ne rongete chinguruechi ko gambera abantu bane nende nyasaye ne rongeto mo. So our people, let us respect the church. Let us respect the altar. Let us respect the pastors who are here today. Oh, yendembele, yendembele, injilio, yendembele. Asante sana. Aba machoge bami ntombi mbiyamole naende. God is good and all the time, and that is nature. Wow. Litangani tagete gwakira omwana omitilano siosoro mbiyamono esengencho nero nchigete gochagaiga bale na amosiondeli oyo minto barongo nera kangake timigoro agante binche gocha kamote bingocha ande egendo kiande tira ena chirega egesengencho kwagache nyomba ya Nyasaye egetabu kiaga yeye monye ekegotebanga tuaga chire chinyomba cheito chingia lakini tuatigire nyomba ya Nyasaye kerena ki abangina nimbwato kwege nanga lero buna tuachire iga nkwaga chatole nyombe ya Nyasaye mpaka tonye kole egendo gya kabere inche na atalire gusiye koruna chorete buno mochumbe tuachire chikanisa chinyinge lakini nje tindarora egento narorere rituko lya lero ntagete gosaba abana ibonsi pi lili tuachire se ekanisa ya Nyasaye tigatoekei esengencho Nyasaye nero toeto burayobo Nyasaye nero toete chinguru tobwate rituko lya lero abantu baminto tigatosike ekanisa ya Nyasaye. That is the only way the Lord can bless us. We cannot be blessed if we come to church and bring violence, bring noise. We cannot even hear the word of the Lord. Aba muraba unke golikiane. Lakini nonye buone lirinko gende kanisa. Ngwe keinde esengencho nima ete Nyasaye ne rongete chinguruechi ko gambera abantu bane nende Nyasaye ne rongeto mo. So our people, let us respect the church. Let us respect the altar. Let us respect the pastors who are here today. Inchena chirega obororo sana. Nende nacha esengencho kwagache kanisa nene nimbwato kwegena chibesa tuachire na chiro chiolero nkwagacha tole kanisa ye tonye kole nchasa marieta nkoro kujamet mukaya nyakundi ncheno mochumbo obogitutu cha cheno na ene moga wekia makia UDA nolete na chete gaiga engakie chi campaign lakini bono abana ba minto e campaign njaerete mwachoreta barai barongoyo nero muchumbo ino amo sonderi nero mu MCO ino sindio Simbarati nere governor Silvano Sosoro nero muchumbo South Mogirango nende nere chief whip ya serikali ya Kenya nene nero toletire galituko lya lero so egento ko basabuna abagusi tigatobwaterane tokonyane toagache kanisa ya Nyasaye torosi chipara chito torosi estima yeito omomroyo koroku barongo 1 week ago namo umira gali akonya koligi estima which is very good
I met him akonya koligesi magali na inche naona alenge inche entoko basa intu nabarai egento kia muhimu ni inchi tokolera aba na inchi egasi nto basa kokola cheche tikatoligie para toletera aba na inchi aba tikatoligie amache toletera aba na inchi aba tikatoligi chigasi bune chiatangasa moisonde KWS nja tangasa moisonde aba mura balega mbalenga banyorere KWS ngorokiga mbalenga onde tayo bwate nonyeri bagalimo lakini eto kuoga gaiga kora nchege nto bwende koboli omochumbe KWS yatangasire Kenya Forestry yatangasire egento ntagete neri baga ondike na nche ndio musara mongi wete intubune serikali ngokora tore juu chini buna bono iga. This is the first time since independence serikali yari kiraba arimu 56,000 as we speak today abarimu mbaro bari barenge under contract abarimu 20,000 ngoti bare koliku esenenzi to abekire chibesa 26 billion yokolika abarimu abo egento mumwenze komoli abarayi baino omurai nkonye na inchendi kubuno mwalimu mambi na mambiende nchiko konya abato baito mongi wete egento mumwenze komoli etiveti yeito eregaiga chibesa chilima chogwarule chibesa iringe chiachire wabachogeye yeito abana baito basomere obubundi electrical masonry na bintu barongo ganyankwane enjo no mujumbe bunaye dini mujumbe nende mwate kerongo mune national treasury kiam na lero muna toregaiga mongi wete wa muraba inu munaba machoge ngomo muroyo mongo chikobeka KWS kinkorua ebina bye bintu totagete sawa mongi wete that is the only way intubuna bagusitora nyare okonyeka intubuna serikali we have done our best in making sure nga ligo lilio bwoyo lya rure 7,500 mpaka 2,500 o maene go seyaya ligo lilio bwoyo omwako weta it was 7,500 toka reduce to 2,500 abantu baminto sawa umumroyo ninchiwocha karibu sana gendo ikaranse kero kerikiana alpha umumroyo ikaranse kero ekikiane bono iga asanti umumroyo taisaini tigai karansabu intubune serikali intutu reduce ligo lilio boyo mpaka 2,500 ayabana abantu baminto omwako weta ligo lilio motolino gwachibano chibesa irenga chiarenge miangapi bona inga motolino ne chibesa irenga 100 si ndio igo serikali ya temire. That is the reason ligo lilia chibando lya chirense na intubu n'abachumbe ngo etitole lichiko obwoyo bwira nalia na lituranyare konyole ngere nyinge ligo lilia chibando liche mpaka shilingi 50 eyo erebuyago sere bobe ebina bye bintu entu tutagete tokonya bagusiba ito sawa inchendagete tokonya bagusiba ito asibale nali mambi na mambiende barache ko tokonya sawa omo elio ntagete nsaba bagusia asibale mumaete bono ega munembulere nyinge twerende
We are having the floods right now. We ask everybody, wherever they are, kindly take care of yourself. Ali iko furiko, usipite hapo ili tusiweze kupata maafa. Na tunataka kuomba serikali izidi kushirikiana na kila mtu ili wale ambao wamepata maafa waweze kusaidika. Wale wako karibu na mito waweze kusonga mahali ya juu zaidi ili hii mafuriko isiwasumbue. Ya mwisho kabisa, abantu baminto ndaedo koraiga Nyasaye ogochora barai. Nyasaye ogochora ngo. Nyasaye ogochora ngo. Nyasaye ogochora barai. Tiga tosike kanisa nende tosikane na limambi na mambiende na intu turabege sako. Asante sana, tiga Nyasaye seseni.